Kia ora e te whānau, ko Hana tēnei nō Te Urupū Media Agency. He umanga pāpāho pāpori kei Ahitereiria e tautoko ana i te hunga nō konei, otirā nō huri noa i te ao, ki te taha whakatairanga pākihi. Anei ētahi kai hei tāpiri ki ō koutou kete, hei whakawhanake i ō koutou pūkenga, me tō koutou māia ki te whakamahi i ēnei momo rauemi. Tuatahi, ahakoa tō pākihi, tō kaupapa, tō aha rānei, whakaarohia mō te hunga ā, mō te tira kua rarangahia e koe. Whakatinanahia rātou, ā, uru atu ki tō rātou hinengaro, ā, i a rātou e panuku ana i te ipurangi, e kimi ana rātou i te aha? Tērā pea he kīwaha, tērā pea he whakaahua ātaahua, me ko koe o Apataki, he aha te momo waka e kawe ai i a rātou mai Hawaii ki, ki Aotearoa? Mai Pukamata ki tō toa hoko kai? Mai Instagram ki te hoko rānei i ō kākai? Tuarua, e ai ki te hātepe koinei te whakapapa o te ao pāpāho pāpori. Pāhotanga mataora, whitiata, whakaahua, ko ngā tuhinga kei raro iho. I te nuinga o te wā, mehemea kārekau he whakaahua, he whitiata rānei, kāre te tangata e tū ki te pānui i ō kōrero. I te nuinga o te wā, i ētahi wā, pai noa te kupu, engari kei te piki haere te maha o ngā whakaahua, o ngā whitiata rānei e whakamahia ana. Mehemea he tuhinga rawe au, tērā pea hei kīnaki mō taua tuhinga, he whakaahua pea. Mā te whakaahua ka tū, ā, ka āta aro te tangata ki ō tuhinga. Ko te tuhinga rānei he kīnaki mō te whakaahua kei a koe. Ā, tuatoru, nuku atu i te 10 pea ngā ahurewa tapu o te ao pāpāho pāpori, engari, kaua e anipā mō te whakamahi i ngā mea katoa, ki au nei he moumou wā tērā, ka āhua 50 meneti rānei te tāpiri i tētahi whakaahua aha rānei ki Pukamata. Engari, mehemea kei te pērā ki ngā mea 10 rerekē, he moumou wā, ā, hāunga te aro ki tō pākihi, kei te aro kē ki te tāpiri whakaahua, ki te kimi whitiata. Ahakoa tērā, he pai hoki kia kanohi kitea koe ki ērā ao rerekē, engari ko te pukumahi kei tētahi, kei ngā mea e rua rānei. Tuawhā, hei aha ngā painga, ngā tuhinga, ngā karere, ngā tangata kua mātaki i tō whitiata me te whakahāngai ki tētahi atu, ka āhua āwangawanga, engari kāre he take. I te mea inā he pākihi tāu, ko tō tino hiahia, ko te whakapūtea i aua tuhinga i aua mātakitanga, i aua painga. 1000 pea ngā tangata ka mātaki i ō whitiata, engari mehemea kāre tētahi paku tangata e hoko i ō taputapu, i ō rawa, kāre he mana o ērā momo mea. Nō reira, hei aha ērā, engari anō hoki, mehemea kāre tētahi te aro ki a koe, āhua, yeah, he take rerekē tērā. Ka tika me waea mai, me tuku īmera mai, me kōrero tāua. Yeah, kāre tērā i te pai. Tuarima, ā, he whakakapi ō tātou kōrero, he rauemi noa iho te ao pāpāho pāpori, pērā ki ngā niupepa me te pouaka whakaata. Engari ka whai mana ia i te mea kei Pukamata kē te marea. E mātaki whiti ana ki YouTube, ki Snapchat, Instagram, kei, kei reira kē te ao, kei te panuku kē, ā, kei te titiro, kei te kimi rānei, ā, i tētahi mea. Te nuinga o rātou kāre i te paku mōhio he aha. Nō reira, whakamahia. Mehemea he pākihi tāu, he ahurewa kore utu tēnei. E āhei ana te tāpiri pūtea, engari he whitiata anō kē pea tērā. Ko te manako ia, kua kī ō koutou kete, ā, ki te kore, mehemea he pātai, he kōrero, he aha rānei, tēnā tukuna mai a māku koutou e tautoko. Hei konā. Anei ko ngā wāhine. Anei! Ki roto i te whare.